Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абиуџьет еиҳахеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа арҭ амшқәа рзы имҩаԥиго аизарақәа ирыциҵеит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы. Абызшәа аиқәырхаразы аԥсуа бызшәа аҿиара иадҳәалоу апроблемақәа ирылацәажәеит ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Амашәырқәа зхылҿиаауа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы иҵарны иқәгылоу зҵаараны иаанхоит амҩадуқәа ирну арахә рызҵаара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа арҭ амшқәа рзы имҩаԥиго аизарақәа ирыциҵеит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы. Шықәсыбжактәи Гәдоуҭа араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа дазааҭгылеит араион ахада Баграт Боџьгәа. Иара иажәақәа рыла, араион абиуџьет нагӡоуп 144% рыла. Иаланагалеит 271 миллион инацны. Убри аан планла иарбан 188 миллион. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иаҭан 91 миллион инацны. Атәыла ахада ифонд аҟынтәи 62 миллион. Баграт Боџьгәа убасгьы иазгәеиҭеит араион абиуџьет аҟынтәи иҟаҵаз шырацәаз. Мҩақәак рҿы акаҭран ықәҵан. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан астадиони иара убас ақыҭамҩақәеи рҿы. Фымз ирылагӡаны афымца лашаразы ҵыԥх аасҭа ҩынтә еиҳаны еизыргеит. Иааидкылан сынтәа уи иартәеит 14 миллион инацны. 2021 шықәса раахыс ақыҭа аҿиаразы аус зуа апрограмма Гәдоуҭа араион аҟынтәи иалахәуп 90 проект. Араион ахада иажәахә ашьҭахь аизара иалахәыз ауааԥсыра азҵаарақәа рҭиуан. Урҭ рҭак ҟаҵо, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, 2019–2022 шықәсазы аинвестпрограммала Гәдоуҭа араион ишазоужьыз 584 миллион. Анаҩстәи аинвестпрограммала Гәдоуҭа араион иаҭахоит миллиардки 180 миллиони. Очамчыра араион иазоужьхоит 200 миллион. Мышкала зегь ҳзыҟаҵом, иҳалымшо рацәоуп, ҵыԥхи сынтәеи абиуџьет иарбаз аасҭа инацны иахьҳауз ирбага бзиоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ҳаҭыр зқәу Гәдоуҭа, ишәҳәаз ҳаҳаит, ахада данцәажәоз ацифрақәа рыӡбахә иҳәеит, ԥыҭҩык игәныркылазар ауеит, ԥыҭҩык исҳәарц исҭаху. Абри аекономика аганахьала иахьа Аԥсны иреиҳау иҳамоу инвестиционная программа ҳәа изышьҭоу. Абри аинвестиционная программа инақәыршәаны, Гәдоуҭа араион 2020 шықәса инаркны 2022 шықәсанӡа иалаҵазароуп 584 миллион аԥара. Еиҳарак аус адуларахьеит, ишәҳәаз иашоуп, ҳәара аҭахума, ишьҭышәхыз азҵаарақәа ӡбаӡам, аха ахадара ианрашәҳәогь иҟашәымҵаӡеит ҳәа уигь иашаӡам. Избан акәзар, иҟарҵазгьы ыҟоуп. Амҩа, улица Лакоба, асфальтобетонная дорога сделана? Сделана. По улице Харазия дорога сделана? Сделана. По улице Чачба дорога сделана? Сделана. В селе Ачандара дорога сделана? Сделана. В Аацы дорога сделана? Сделана. В Абархәык дорога сделана? Абри зегь ҟаҵоуп. 10-нтә еиҳаны иҟаҵатәуп, аха 10-нтә еиҳаны иҟаҳҵартә алшара ҳамаӡам. Нас, Гәдоуҭа араион иқәынхо ижәдыруазар шәҭахуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу апрограмма, аинвестпрограмма 2023–2025. Абри аинвестпрограмма 4 миллиардк ауп иарбоу, аурыс ацхыраара иаҟаиҵо. Убри 4 миллиардк рҟынтәи миллиард 181 Гәдоуҭа араион аҿы аус ауртә иҟаҳҵо. Значит, Гудоутский район будет вложение в разы больше, чем в другие районы. Очамчыра араион 200 миллион роуп иарбоу. Сара уи зысҳәо аӡәы ҽԥныҳәа исҭарц азыҳәан акәӡам. Сара аиаша сҳәароуп, аиаша шәара ижәдыруазароуп. Нас ауп ацәажәара аиаша аныҟало. Убри аҟынтәи арҭ апроблемақәа шәара шәызлацәажәо 2–3 шықәса рхыҵуеит. Аха хәыҷы-хәыҷла аӡбара иаҿыми, абри аихагыла дуӡӡа абра игылаз, 35 шықәса ус баша игылаӡамызт. Иҟарымҵаӡеи иахьа асасааирҭа, аԥхьа аплощадь бзианы аҟаҵара иаҿӡами, афонтан ҟамлаӡо, уи усӡами, уи ауаҩы иестетика аганахьала дамааӡаӡо, уи ауаа џьабаа адмырбалаӡеи, сара сҵаауеит. Мышкала зегь ҟаҳҵарц ҳҭахуп, аха ус иалҵӡом. ҳара иҳамоу алшареи аус шаҳуа еиԥш ауп ҳшынхо. Поэтому наша задача, моя личная задача руководителя Абхазии, оказывать помощь в решении экономических и социальных вопросов. И мы этим занимаемся. И я бы хотел, чтобы вы знали, всё познаётся в сравнении. Мы занимаемся, у нас много проблем, наверняка есть упущения, но работаем не хуже кого-либо, не хуже тех команд, которые до нас работали. Универсальным показателем состояния дел экономики является государственный бюджет. И у нас впервые в прошлом году был профицитный бюджет. И в этом году тоже дела складываются в этом плане не худшим образом. Мы постоянно сталкиваемся с проблемами, которые сложно очень запланировать. Чрезвычайная ситуация. Это 300 миллионов рублей ущерб, который нам нанесла природа. Трактор средний стоит около 5 миллионов рублей. За эти 300 миллионов можно было бы купить 60 тракторов и раздать нашим МТС, и у нас была бы другая ситуация в сельском хозяйстве. Но вот так вот вещи взаимосвязаны. Ашьҭарагьы аҭахуп, аидгыларагьы аҭахуп, аицхраарагьы аҭахуп. Абриоуп проблемас иҟоу. Амш аҩбатәи азыбжазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Гагра араион. Актив аизараҿы ажәахә хада ҟаиҵеит араион ахада Иури Ҳагәышь. Иара иазгәеиҭеит, фымз ирылагӡан абиуџьет ахашәала 256 миллион мааҭ шартәо. Араион ахашәалатә хәҭа 184 миллион мааҭ. Убри аан планла иарбан 152 миллион. Абиуџьет аҟынтәи ацхырааразы иныхын 310 миллион. Урҭ аиҳарак иззырхаз аҵарадырреи, амедицинеи, акультуреи, аспорти, анхарҭа-коммуналтә усбарҭақәеи роуп. Иааидкыланы 277 миллион мааҭ инацны иныхын. Иури Ҳагәышь иҳәеит араион аинвестициақәа шаланагало. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ирылагӡаны ахатә инвесторцәа аус здырулаз апроектқәа макьанагьы ихыркәшамгьы налаҵаны, иааидкыланы 60 миллиард мааҭ иацны иартәеит. Уи иалнаршоит абиуџьет ахашәала алагалареи ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла реиқәыршәареи. Аинвестпрограмма инақәыршәаны асоциал-економикатә ҿиаразы Гагра араион иазужьхоит 771 миллион мааҭ. Гагра араион афымцалашара ахәԥсазы фымз ирылагӡаны еизыргаз ахашәала 36 процент рыла инагӡоуп. Уи иартәеит 40 миллион мааҭ инацны. Иури Ҳагәышь иажәахә анаҩс аизара иалахәыз ауааԥсыра атәыла ахада азҵаарақәа ирҭон. Аслан Бжьаниа урҭ рҭак ҟаиҵеит. Сара Тамшь ақыҭа сиит, Очамчыра араион. Сахьиз ақыҭа бзиа збоит, сгәы зыразуп, ҳәара аҭахума. Аха Тамшь еиҳа сара Гагра бзиа збо. Гагра бзиа умбартә иҟаӡам. Гагроуп ҳара иахьа иҳамоу ашҭа ду ҳәа Аԥсны ауаҩы данҭало. Абри аусурақәа ицо шьоукы ирбоит, избарц зҭаху ибоит, избарц зҭахым ибаӡом. Гагра араион азҿлымҳара зегь реиҳа идууп. Абри ҳаԥхьаҟа 1,5 миллиарда хышықәса рыҩнуҵҟала инвестпрограмма аҟынтәи Гагра иалаҳҵаран иҟоу, зынӡа аԥара 4 миллиардки 50 миллиони роуп. Быжь-раионк па 1,5 миллиарда алаҳҵозгьы 10-и бжаки ҳамазар акәын. 4 миллиардк рҟынтәи миллиардки бжаки Гагра араион иалаҳҵо. Дарбанзаалакгьы асас иааиуа Гагроуп аԥхьа дахьнанаго. Убри ҳара ибзианы еилаҳкаауеит. Аха Гагра иҵегь еиӷьхарц азыҳәан миллиардки бжаки акәӡам иаҭаху. Гагра иаҭахуп 150 миллиард. Ҳара ҳаазқәылаз 30 шықәса рыҩнуҵҟа абри Гәдоуҭа ҳанаҟаз исҳәон, ажәа сҳәеит, профицитный бюджет ҳәа, уа згәы иамыхәоз ҟалеит. Абиуџьет плановый показатель ала иҳамоу акәымкәа еиҳаны, ҵыԥхи сынтәеи рыда иҟамлаӡац аибашьра еилгеижьҭеи. Сгәы иаанагоит, абра администрациа аҟны аус зуа, аналоговая инспекциа аҟны аус зуа даара аџьабаа рбеит. Ирацәаӡоуп абизнес иаҿу, иҟоуп изеицәаҳӡари аԥара шәара зҭахымыз, изымшәоз капеик налогқәа, хәыҷы-хәыҷла даара азнеишьа рыԥсахит. Нас ҽакгьы сҳәар сҭахуп, аиаша иабаҳамҳәо, арааҵәҟьа асасааирҭақәа иҟоу аиҳарак абзиақәа иреиуоуп. Ԥыҭҩык ишрықәнагаз аналог ршәон, ԥыҭҩык ашәара рҭахӡамызт, азарплата иагырханы иадырбон. Уи зегьы уажә ицәырганы ариашара иаҿуп, ҳаԥхьаҟа аҭагылазаашьа уи аганахьала иҵегь еиӷьхоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Уи аҩыза ахықәкы имоуп абрааҵәҟьа аиҳабыра иҟоу аҷкәынцәа, инармыгӡаргьы ауӡом, Гаграагьы убриоуп ирҭаху. 50 миллион рыхә 14 атехника специальная иархәаз ҳаԥхьа иҵегь иаархәоит уи аҟара. Аҭагылазаашьа ҩынтә еиӷьхо, абри апарк аремонт иаҟарҵаз аурыс иԥарала ибзианы ижәдыруеит, убри аамышьҭахь анабережная аҟаҵара излаҿу Гаграа идырҳаз аԥарала ауп. Иҟаҵоугьы, аџьабаа збазгьы пату рықәҵатәуп, урҭгьы урыгәҭасыр иашаӡам. Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора агәҭынчымра аадырԥшуеит Пицундантәи аҳәынҭқарратә дача ахыбрақәа Урыстәыла анапхгара рыҭара иадҳәаланы атәыла ауааԥсыра рыбжьара ицәырҵыз агәаанагарақәа рҽахьеиҩыршаз азы. Дара ааԥхьара ҟарҵоит ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы закәанла, ҭынч еицәажәарала иӡбазарц. Ишәыдаагалоит Ҭырқәтәыла аԥсуаа рхеидкыла афедерациа ахаҭарнакцәа Едем Махариеи Умит Аҭеибеи рыҿцәажәара. Иаха ахыс интернет аҟны Аԥсны иаҳбақәауа хәыҷык ҳгәы ҳнархьит, аиҿагылара ҟамлаӡакәаны. Ҳшамкәа ҳазшаз Анцәа сиҳәоит, аԥсуаа жәлар ҳааидгыланы, апарламент иалаҳхыз рҟан хьаа ҳамазар ҳцаны апарламент иалаҳхыз ҳдепутатцәа ираҳҳәап. Урҭ аминистрцәагьы еизганы, изегьы иалаҳхыз аминистр аԥхьа днаргыланы, изегьы еизаны, аԥсуаа жәлар ирҭаху, иаҳҭаху еиҿырцааны законла иаҟаҵатәу аусқәа ҟарҵароуп иаҳҭаху. Ҳара-ҳара ҳаиҿамгылаӡакәаны, абри аус абас инҳарҵәар ҳҭахуп, аӡәгьы игәы ԥымшәӡакәаны, законла иаҟаҵатәқәоу ҟаҳҵауа, аамҭа ԥышәсақәа Анцәа иҳаҭәеишьааит, изегьы агәабзиара шәзеиӷьасшьуеит, абзиаразы џьара ҳаицааиуа аамҭа ԥышәсақәа Анцәа иҳаиҭааит, иҭабуп. Аиҳабацәа рхеидкылара акомитет ахадара аҟны иҟоу соуп. Абри иаха аахижьҭеи амахара ишиҳәаз еиԥш, ҳаиҿаду ишиҳәаз еиԥш, ҳахәаԥшуеит ари интернет аҟынтә иаҳбо, ҳгәы ҳнархьуеит, ҳич ҳгәы иахәаӡом, аха иҳалшогьы аҟам ара аамҭакы, аха абысала ҳаҳәар ҳҭахуп, ҳшәыҳәар ҳҭахуп. Ҳара асалакәымк ахшыҩла ҳаицлабны, ҳара иалаҳхыз, аҳәынҭқар аиҳабы, адепутатқәа, аԥыза-министр иалаҳхқәаз ҳара иаҳҭаху ҟарҵар ҳҭахуп, аха иалаҳхызгьы аҳәынҭқар иаҭаху ҟарҵар азыҳәан ҳрыцхрааргьы ҳҭахуп. Абри азыны ауаажәлара рызегьы сшәыҳәуеит, аҳәынҭқар иахь иҟоу, апарламент аҟны иҟоугьы срыҳәуеит. Абаақәа, ԥсыхәа ахьынӡамоу, ҳаизҵааны хшыҩла абри инарцәаны, ҳгәылацәа аҳәынҭқарқәагьы ҳамч даҳмырдырӡакәа абысала хшыҩла анарҵәара ҳаҳәуеит, абыс ала иҳақәшиааит ҳәа ҳаҳәуеит, шәызегьы ирацәаны шәгәыдыскылоит, абзиара шәымазааит. Аԥсуа бызшәа аҿиара иадҳәалоу апроблемақәа ирылацәажәеит ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Ахатәы бызшәа аҵара зхьызҳахаз, уи ԥынгылас иамоу аҭагылазаашьа арҽеиразы ирҽеитәу уҳәа ганрацәала ари азҵаара иазааҭгылеит. Аилацәажәара ихы алаирхәеит Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа, иара убас ари атемала ргәаанагарақәа рҳәеит арҵага шәҟәқәа реиқәыршәареи аиҭагақәеи знапы рылаку аспециалистцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам, аҷҷаҳәа аԥсышәала еицәажәо шамахамзар ишумаҳауа. Ахатәы бызшәа ззымдыруа дыҟоуп, дыҟоуп издыруа, аха ихдырра иахҟьаны уи зымҳәо, дыҟоуп изҵар зҭаху, аха алшарақәа ззаԥҵам. Абызшәа апроблема ҳтәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы изныкымкәа иалацәажәахьеит. Уи арҿиаразы ашьаҿақәа рыдыркылахьеит, аха уамак алҵшәақәа аанарԥшӡом ҳамҳәозар. Абарҭ азҵаарақәа шьҭыхын имҩаԥгаз аилатәараҿы. Ҳбызшәа ыҟоуп, Анцәа иџьшьаны, ҳҳәынҭқарра ҳауеит, 2007 шықәсазы Сергеи Багаԥшь азакәан ԥиҵеит, апарламент аҟны ирыдыркылеит аԥсуа бызшәа азакәан, уа ибзианы ахәҭаҷқәа зегьы са сгәанала ҳара ҳахәаԥшит ара ҩынтәгьы, хынтәгьы, ԥшьынтәгьы. Убри инақәыршәаны, рыцҳарас иҟалаз, ҳара ҳақәныҟәаӡом, убри азыҳәан, абызшәа абарҭ аинститутқәа рҟны ахархәара ахьамам азыҳәан, агәҭынчымра узцәырнагоит. Аилатәара иалахәыз иазгәарҭеит ишыҟаз аамҭақәа аԥсуа бызшәа аҳәара азин аныҟамыз. Иахьа уи аҩыза апроблема ыҟам, аха абызшәа аҿиарагьы амаӡам. Еиҵагылоу аҿар уи агәыбылра дыркреи абызшәа разхьарԥшреи уадаҩхеит. Аиаша уҳәозаргьы, шьҭахьҟа ацара ҳаҿуп. Избан акәзар, ҳарҭ аиҳабацәа иҟоу, иҳаҵагыланы иазҳауа аҿар абызшәа рыздырӡом, егьырҭахӡам. Абызшәа ираҳаргьы рҭахӡам. ацәажәара акәын. Изхарада? Ҳазегьы ҳхароуп. Аҭаацәа зегь раԥхьа инаргыланы, ахәыҷбаҳчоума, ашколоума, хабалак иауӡом, ҳарҭ ҳазцәажәаӡом, ԥсышәала ҳацәыԥхашьоит. Абри закәанк ада ҳазлацәажәо аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа акәымкәа, егьырҭ азакәанқәа рҿгьы иануп. Амаҵура ашҟа инеиуа абызшәа идыруазароуп, ихы иаирхәароуп иусураҿы. Ҳарҭ аԥсуа телехәаԥшра анааиуа, ма абаза анааиуа, ҩажәак ԥсышәала иаҳҳәеит, нас ҳааҳәны урысшәала ацәажәара ҳаҿуп. Избан акәзар, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳалагылоуп азыҳәан. Аԥсуа бызшәа ахархәара уиаҟара изҭахым рыбжьара иҟоуп ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзура ҭыԥқәа аанызкылогьы. Афонд аныҟаз, афонд ижәдыруа даараӡа аус бзианы иауит, ахәыҷқәа рааӡарала, ахәыҷқәа рыла ҳалагап рҳәан, нас аиаша азыҳәан ахәыҷқәа рылагьы алагара аҭахын, даараӡа аус бзианы иауеит, аха хыхьлагьы ҵаҟалагьы ицароуп, еицны ицалароуп. Шәгәы иаанамгааит, ахәыҷқәа рҟны иаҳҵап, ахәыҷқәа идҳарҵап, анаҩс уаҳа изхоит ҳәа шәгәы шәыжьоит. Хахьынтәгьы иҟазароуп, игәы иаанамгааит, ҳарҭ аурыс бызшәа ҳаҿагылоит ҳәа. Ҳазҭгылоу аҳәынҭқарра аконституциеи ҳәынҭқарратә бызшәа азакәани. Ашкол ҿыцны аԥсуа школ ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, акызаҵәык абызшәа еиқәзырхо, ахәыҷбаҳча инаркны ауниверситет аҟынӡа ҳазхәыцны, иҳамоу иреиӷьу аспециалистцәа адгаланы, ҳбызшәа ҿиартә еиԥш ианаҳзыҟамҵа, егьырҭ иааҟаҳҵо зегьы иазеиқәырхаӡом абызшәа, избанзар, иахьеи уахеи ахәыҷы дархәыцыртә, далацәажәартә, аҵара алаиҵартә, аинформациа алаиауртә абызшәа анаҳзыҟамҵа, абызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Аҳәынҭқарра ззыҟаҳҵо ҳдыруазар, ҳбызшәада аҳәынҭқарра, амилаҭ шыҟамло ҳдыруазар, иҳахьи? Аԥсуа бызшәа аҿиаразы иҟаз аҳәынҭқарратә фонд аилак ахь ииаган анаҩс иара Аԥсны аҵара аминистрра иаларҵеит. Ус ауп иахьагьы ишыҟоу, иара аҩныҵҟа аилак аспециалистцәеи аминистрра ахаҭарнакцәеи аилибамкаара рызцәырҵит. Ҳусура иԥхьо иалагеит. Абри апрограмма инақәыршәаны ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы абызшәа аиқәырхаразын ацхыраагӡақәа, арҵага шәҟәқәа хымԥада иаҳҭахуп, уи нас ани аԥсуа школ, милаҭ школ аԥҵатәуп ҳәа ҳақәгылоуп, иахьа иалымҵыргьы иара азыҟаҵатәыми, абаза аԥҵатәымзи, убри аҟынтә абарҭ арҵага шәҟәқәеи ацхыраагӡақәеи ҩ-миллионк инарзынаԥшуа, шықәсык, шықәсыки бжаки рыҩнуҵҟала специалистцәа адыԥхьаланы, аҵара аминистр аспециалистцәа адыԥхьаланы, абарҭ зегьы, абар ашаҳаҭцәа абра иҟоуп, абарҭ зегьы азырханы ишьҭоуп иахьа. Уи нахыс ажәарқәа ҩба ус ишьҭоуп иҭыжьӡамкәа уигьы. Анҭ арҵага шәҟәқәа зыӡбахә сҳәазгьы акагьы ҭыжьӡам, рызегьы ирхианы ишьҭоуп, аԥхьара аҭахуп, редактура, корректура, уигьы ҳнапы ҳзыркӡом. Уи нахыс зыда ԥсыхәа аҟам ҳәа иаҳаԥхьаӡоз апроектқәа зегьы абра иарбоуп, 20, 24 проект есышықәса иҩны ҿыц аминистр напхгаҩ ҳарҭаз иаԥхьа инаганы иқәаҳҵоит. Ибжьы ҳаҳаӡом. Иахьа иҟаҳамҵаз уаҵәы ҳахьӡаӡом. Уаҵәы убри зхықәаҿы ҳнеины ҳаҟоуп, ирымҳәо, уаҳа царҭа змам. Избанзар, ҳқыҭақәа рҿы аԥсшәа ԥсыҽхеит. Ҳқыҭақәа рҿынтә иаауа аҿар шәнеины шәырзыӡырҩыр аԥсуа университет аҿы. Анцәа иныҳәааит аԥсуа литература акафедра, аԥсуа бызшәа акафедра, рыбзоурала убарҭ ахәыҷқәа реанимациа рзуны, ԥсышәала ихәыцуа ицәажәартә иҟаҵаны иоурышьҭуеит. Ҳлитература иаԥхьаӡом. Ҳашколқәа рҿы алитература иахәҭоу аҩаӡараҿ инаганы ашәҟәқәа аус рыдуланы, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла ирыдаҳгалартә аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аспециалистцәа иаҳа-иаҳа иагхоит ада иацлаӡом. Акомитет аныҟарҵа ашьҭахьгьы, нас уа апроблемақәа аҟан, аха убри акомитетгьы ари аминистрра ианаларҵа, даара ихьанҭахеит. Аҵара аминистрра убриаҟара иахьа аҭагылазаашьа уадаҩ амоуп, уа иҟауҵаша рацәоуп, абызшәагьы иара инадуҵар, уи зынӡа иазышьҭыхӡом. Убри аҟынтә ҳара аҳәара ҟаҳҵеит, ауаа зегьы ирдыруа џьаҳшьоит, избанзар убриаҟара ҳалацәажәахьеит. Аҿар рыбжьара аԥсуа бызшәа зҿлымҳара шамам, уи ала дара шымцәажәо, ишымхәыцуа убаратәы иҟоуп аҵараиурҭа ианҭало ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Абри аурыс сектор иҭало роуп аԥсуа бызшәа адырра иахҳажьуа. Ну, аԥсуа сектор иҭало аԥсшәа рдыруеит, еилкаауп. 400-ҩык ахәыҷқәа, абитуриентцәа сынтәа ҳарзыӡырҩит. Нас ҳанырзыӡырҩуа, ари аԥсшәа адырра мацара акәӡам, азҵаарақәа раҳҭоит. Шәазусҭада? Шәызшьҭрада? Шәаԥсыуоума? Уаб дызусҭада? Уабду? дызусҭада, шьҭрала уабатәиу, абарҭ азҵаарақәа уамашәа иаҳбеит сынтәа, абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵашьа иақәшәаӡом аԥсуа хәыҷқәа. Аилатәара далахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа, иара абызшәа апроблемазы игәаанагара иҳәеит. Абри еиҭаганы иҟақәоу, нас ахәбатәи, афбатәи акласс аҟны даараӡа аџьабаа дуӡӡа баланы иҟашәҵаҵәҟьазар, ас иахьаанхогьы ибзиаӡам. Ҳара уажәы комитет иалахәу афҩык рҟынӡоуп, аҿар аҷкәынцәоуп, аԥсуа ҷкәынцәагьы. Сара убыс сгәы иаанагоит, иара ахаҭа акомитет аҩныҵҟала ааԥхьара шәаҳҭоит, ишәылшаран шәнеиуазар, иҟалозар, шәыгәҭыха шәҳәартә еиԥш, ҳазыӡырҩыртә еиԥш, нас ҳаргьы лкаак иҩны, иара ахаҭа апарламент ашҟа иаҳҩыртә еиԥш, абас азнеишьа. Аԥсны Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара аринахысгьы ишышьҭырхло. Лагала-жәалак ҟасҵоит, ишәылшозар, даҽазныкгьы ҳаизап, агьҳахьӡом. Ари ҳазегь ҳгәы ззыблуа. Ауаҩԥсы збызшәала изымхәыцуа, збызшәала изымцәажәо, уи дрыцҳауп. Уи пату имаӡам атәым ҳәынҭқарраҿгьы даҽаџьарагьы. Иҟалап аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус азгәаҭаны, иахәҭоу аҩаӡарала ахархәара ахьамам ҳмилаҭ рхала аԥынгылақәа ҟарҵозаргьы, абраҟа иаҳхамышҭышагьы ыҟоуп, аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аԥеиԥш ҳахымӡыӡаалар, ҳара ҳхаҭыԥан уи аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵарны иқәгылоу зҵаароуп амҩадуқәа ирну арахә ртема. Хылаԥшрада иныҟәо арахә ирыхҟьаны амҩан амашәырқәа ҟалоит, амашьынақәа ааҳәуеит, ма еиҿасуеит. Иҟалоит аԥсыҭбарақәа. Ари азҵаара ӡбашьас иамоу Алиас Қәарсаиа ианҵамҭаҿ. Арахә аԥсуаа рыбзазаара жәытәнатә аахыс иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, ус иҟоуп иахьагьы. Ахшхырҵәы ҳмилаҭ чысхқәа рҿы ацыфа хадақәа ируакуп. Ирацәаҩуп изхашәало ҭины акыр зырҳауа анхацәагьы, убри алагьы арахә хныҟәгагас измоугьы. Аха уи иаанагаӡом ашьамаҟеи ауахьадқәеи хылаԥшрада амҩадуқәа ирнызар ауп ҳәа. Асовет Еидгыла ахаан ареспубликатә мҩаду аҿы шамахамзар арахә ауаҩы иԥылаӡомызт, имаҷын дара ирыхҟьаны иҟалоз амҩатә машәырқәагьы. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Аҳәынҭавтоинспекциаҿы шықәсык иалагӡаны аҽқәеи арахәи ирыхҟьаны хԥа-хәба рҟынӡа амҩатә машәырқәа ашәҟәы иҭаргалоит, аха астатистика ианымлогьы ыҟоуп. Еиҳарак ари издыркыло, нас, ара аусурҭақәа ҳамам, ахныҟәгашьа, аҭаацәа рацәа, хәыҷы рацәа, нас, уи зегьы-зегьы еилкаау усуп, аха иара ақалақь ацентр ахь, абри ақалақь агәы ахьеимааиуа, нас, хылаԥшрак арҭарц ҳәа абас ҩынтә-хынтә, жәантә ҳрыҳәахьеит. Убри ауп, нас, еиҳаракгьы изызку. Иҟоуп иара ара Очамчыра, Варан, Елыр ақыҭа ҳәа ишьҭоу, убри Елыр ақыҭа аҟынтәигьы арахә абрахь иаауа. Нас убарҭгьы ираҳҳәеит, нкылашьак арҭартә еиԥш, иара ақалақь аан инхогьы еилацәажәоит, џьара рҳәырҭак ахь икарцо. Абжә ааигәагьы абра аџьармыкьа азааигәара амашәыр ҟалеит, арахә амҩа иану уи амашьынақәеи дареи, нас ари амашәыр, амҩатә машәыр иахырҟьаны ауаа ҭахоит. Аибашьра ҟалаанӡатәи ашықәсқәа рзы ақыҭауаа рырахә амҩаду хада ианымлартә еиԥш аихацқәа шьҭарҵон, иҟарҵон аандақәа, аха уажәазы уи аҩыза шамахамзар џьаргьы ишьҭаӡам. Убри аан усҟантәи апрактика иазыхынҳәтәуп ҳәа азгәеиҭеит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ. Уажәыгьы иубоит уахьнеилак џьара-џьара еиқәханы иахьыҟоу, убри иахьаҳамгьежьыр ада ԥсыхәа амаӡам, уи ҳәарада иацуп ахарџь, нас аандақәа рыҟаҵарагьы, аха уи иара арахә змоу ҳара, нас саргьы ақыҭа аан сынхоит, уи ҳара раԥхьаӡа инаргылон, иара арахә змоу иинтерес аҟны иҟазароуп, уи амашәыр ҟаланы ижәҩа аҵыхәала, ужәҩа аҵыхәала уаҩы дҭахар, ақыҭауаа инеилаԥсаны, инеицхырааны, са сгәы иаанагоит, уи аус уӡбар ауеит. Амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара ахылаԥшра арҭоит атәыла анапхгара. Ишдыру еиԥш, ааигәа афымца лашарала еиқәыршәан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду хада ахәҭак. Аха дарбанызаалак зырахә амҩаду иану еиликаауазароуп иду аҭакԥхықәра. Ааигәа араион ахадараҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы иалацәажәеит амҩаду хадаҿы арахә шану азы угәуҽанызҵо адыргақәа рыргылара азҵаара. Аха арҭ аметодқәа рыла апроблема аӡбара залыршахома? Ҳҟны иҟоу аҭагылазаашьа иашьцылам, изымбац, игәиҽанӡамкәа арахә данрылаҳалак, нацыԥхьан иаҳҳәан еиԥш амашәырқәа, убри азын, ҳәарада, уи иҟаҵатәын, уи иҟазар акәын, иахьа уажәраанӡагьы, нас, ауаҩы игәиҽанаҵартә, нас, егьырҭ амҩатә адыргақәа реиԥш, иара убригьы, ҳәарада, иахәҭоуп, иаҭахуп, уи уажәы ааигәагьы иара ари Автодор, аҳәынҭқарратә автоинспекциа ара ҳраион аҟны егьи уи азҵаарагьы ҳалацәажәахьеит, нас иҟарҵоит ҳәа ус еиԥш агәыӷра ҳамоуп. Акыр шықәса раахыс хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рызҵаара ӡбаӡам Очамчыра ақалақь аҿгьы. Иазгәаҭатәуп дара ақалақь аҩныҵҟа иҟарҵо аԥхасҭа шмаҷым. Ирфоит еиуеиԥшым аҵиаақәа, ашәҭқәа, ирҟьашьуеит ақалақь аԥшаҳәа, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа. Ажәакала, иԥхасҭартәуеит ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥырго аусурақәа зегьы. Рҽанаҳҵеит, нас, абри арахә ақалақь иалоу ныркыларц, нас, ари шқалақьу, ақалақь ахаҿра, ара ашәаԥыџьаԥ еиҭаҳау аҵиаа, ари зегь шырҟәаҟәо, ишыԥхасҭартәуа, аибашьраан иҭахаз аҷкәынцәа рбаҟа ахьықәгылоу уа ирҟьашьуеит, егьиуеит, нас, абри ԥхашьара усны, абриаҟара, нас, ишрылаҳҳәазгьы, уи маҷк анкылара, уи аганахьала ҳзеилибамкааит. Ааигәа араион анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, ақалақь иалоу арахә кны иҭаркуеит. Анаҩс аԥшәмацәа ахараԥса рықәырҵоит. Ус еиԥш иҳаӡбеит араион еизара, нас администрациа, нас абри аилацәажәара аизара мҩаԥганы, абра администрациа абраан арахә аҭакырҭа хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә наганы убра иҭаҳкуа, нас аԥшәма дцәырҵыр, убри штрафк аҳасабала ахә ишәо, нас аԥхьа иаҳа имаҷны, анаҩсан ҩынтә ақалақь иалалаз ахынтәраан зынӡа арахә нас имхны, абра нас архәҭақәа ахьыҟоума, егьиума, агәаҟцәа роума, егьиума, абас еиԥш. Арахә рпроблема иазкны иазҳархиахьоу анҵамҭақәа рацәоуп, аха иара иахьа уажәраанӡагьы иӡбам. Ахараԥса изныкымкәа рыршәара, ианамыхәалак Асовет Еидгыла аамҭазеиԥш ишьны зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ҳәа рызшара азҵаара хымԥадатәины иқәгылеит. Алиас Корсаиа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Донбасс иҷыдоу аоперациа иалахәыз Лоран Смыр дҭахеит. Иара агәыԥ «Пятнашка» далан. Лоран Смыр иҭынхеит хҩык ахшара. Ари илахьеиқәҵагоу ажәабжь заҳаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа Санкт-Петербург дыҟоуп. Иара ихы алаирхәеит аиқәырхаҩцәа Урыстәыла зегьтәи ахԥатәи рконференциа. Уаҟа Лев Кәыҵниа ажәахәала дықәгылеит. Аустә еиԥыларақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистри Урыстәыла аиқәырхаҩцәа реидгылеи иреиҳаӡоу ахеилак анапхгареи еиқәшәеит. Дара Аԥснытәи рколлега иҭабуп ҳәа иарҳәеит Донецки Лугански ареспубликақәа гуманитартә цхыраара ирзыҟаҵаз азы. Урыстәыла аиқәырхаҩцәа реидгыла иреиҳаӡоу ахеилак аӡбамҭала Лев Кәыҵниа ианашьоуп агуманитартә цхыраара аҟаҵаразы амедал. Аконференциа аиҿкааҩцәа Лев Кәыҵниа ихы ахьалаирхәыз азы иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Агәыӷрагьы аадырԥшит анаҩстәи аиқәырхаҩцәа Урыстәыла зегьтәи рконференциа Аԥсны имҩаԥгахап ҳәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 18, 25, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.